Nelinon ke dola ke bisonat along ri selai khati ahawar along sidonon la ke PDC ke chairman arong jungjung along sinon neli deglo. Madu tapini chini khurloi ritum Delhi arong sopialong song pho karbi risim kangtang asong tum chelang petpen central government pen pini karbi monsam lamdon chetok ponlo. Labangso monsam lamdon ka chetok along karbi anglong la pen dimahaso angtan ke do akar bia tuma Scheduled Tribe Hills Lapen Karbi Welfare Council Keseng Pipon Jiapu Thak Lamton Chetok Pontang lo. Lasi pini lab dak nili tum nakahumri pen tek ponik long lo dak bisonat along rialong kedo aja semet ladak PDC ke chairman song visit ingti kathar arong amikara tum penang an aning karong dak cepeklang pondrinti lo. Lasi non neli etheteni ladak labangso dak naga cetong dun selai khati gaw panchayat along abepu Dorom Singh rong hangalang litu alang lilipan aning karong alam the etheteni karju ponji pan bori ponpong. Aki hai rong hang asang ho pini la bangso karbi monsam lamdon ka chetokalong ilitum karbiang long apen thoyalong mate dimahaso pen angtan ke do akar bia tomafan ST Hills lapen karbi welfare council kipi ponji lamdon ka chetoka puthak nangli hin pen kopi sipuiko lele ningarong piglo athema ilitum non bharat solajong kelong pen 75 years lo boifi sitha karbia khailong mane tason ke do kisung nepensi ilitum dek momlo lasi non labangso ekor ta chitok pen memorandum of understanding along ilitum theklong lo lasi ningarong piklo lasi alang litum non haladak India Prime Minister Narendra Modi lapen Home Minister Amit Shah lapen ang parta Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma alang litum phan choroiglo lapen ang parta dakachi songpon PDC ke chairman song visit ingti kathar lapen ang parta vice chairman kong kateron lapen kachisong dun KPLT lapen asong ladak kachirap dun apot alang litumhan kado kawi banta chorolo lapen ang parta karbiang long CM tuliram long hang panta nilitum ladak bisonat akarbia tum pen ningkarong pajiriklo lapen nitum da ningarong piklo apenan parta pini labangso ning ka cheparong along dak na chitong dun kopai kemela ke ilitum kaching honnai PDC ke chairman song visit ingti kathar alangli jungjung aek moniram ingti alangli nona ka chitong dun do kopai kemela se alangli longpan ethethini karju ponje phan non ilitum poriponpo tangte ake hainangli phan karju kangtung alam thela poikhenno ilitum kaching hon PDC ke chairman song visit ingti kathar alangli ko anya ningkan pen karbia khea phan kaching hona joine a oka vi pen chelar thotsi khea joine alang like claim padopono non la bangso pini monsam landon kache togalong karbi anglong pen anparta ilitum bisonat along ripu anchot kali dak solangdo karbi arat do anaphan isi ang deng an keban la bangso asai ajai mek sera dak pen phurki mo ketok ang thegalong la so puthak nali kopi sipuiko ningarong piglo asa pot arna ma panda churulo la kam peklem thek pot arna pa churu piglo nitum le yale thekede ta lang klem dum lo la kheya phan kar bia khe phan keng kamisi ni pat sang patiyo thek pot lang phan churulo pe jasemet ke arna phan si churul hai pen la kachira dum jasemet ke la karbiang long Utomas Council CM akhai tuliram rong hang panta lang li chirap dun pe kapot lang li joy ni la sa rong ha joy ni si non la song bigit ni le ma amonit la pan ke thek ke klem dun thek kapo he churu par pe lang li phan ten la central government Assam government aso kanon la tumanta churulo la phan lamsan kachito kedeng apa mai soro woi adum ke khata men lo apa kalau la apuna me sa ada